Iba tebur tajung anepdang, tetsütem kuinaka Kibuba Yisu Khrista külemtsü asoshi, pei kidang aser tesem balala nung ajemalua Tsüngrem tsüngdang sarasadema mena lir. Nenok ajak dangi Yisu Khrista temeim salem abener. Tanü alima tensa agi asenok ajak külemi longjemer Tsüngrem dang külemtsü mapang ka maruteti alidang, Tsüngrem taochi agi asenok tanü tashi kümzüka yutsüba yong, pei pei kidang dang sakasa, asenok kecha tenok tangba makai Tsüngrem külemtsüsa iba mapang moatsüba asoshi, asenoki Tsüngrem nem tenüngsang agütsüdi. Ano tanü bidaki tetsütem dang masü saka kinungburtem aser chirnurtem, atianutem kuinaka iba tekülem nung tensema lir. Nenoka kanga dang pela agizüker, Tsüngremi nenok taküm ano talidang temoatsüba südakjang. Mapang ajak nung Tsüngrem nem tenüngsang agüjang ta Tsüngrem o nung shia lir. Aser yamaji, tanü asenok kanga dang tetsübu tatenden agi sünger, shisa puluba tia ka nung liakasa, asenok Tsüngrem chir ka ama Tsüngrem nem tenüngsang agütsütsüji kanga dang tetemsü. Anungji, nüburtem ainaka Tsüngrem külem nakasa mekülemtepa tia jenjang nung lir. Saka asenokbo pei kidang dang sakasa, ani süngzüka mener, Tsüngrem dang külemtsüsa Tsüngremi mapang bener arutsüba ya, asenok ajaki Tsüngrem nem tenüngsang agütsütsü kanga dang tetemsü. Mapang talangka melidang, asenok tanela nung aser alishi nung külemi longjema Tsüngrem külemtettsüsa, Tsüngremi mapang tajung bener arujang ta asenok ajaki maneni dang sarasademdi. Asenok ajak temulungjang nung sarasadema alidang, asenok teni sarasademer. O temeshi, temeshi, ozü tianglur taküm Tsüngrem, iba tebur tajung anepdang, nai meimba ne jalatemi ne dang külemtsüsa, Kibubai mapang tajung bener arutsü nung ne nem tenüngsang tetushi tulu agütsür. Kibuba taküm Tsüngrem, onok taküm tanü tashi mesamai nai anir aruba asoshi ne tenüng asanger. Onok kecha taküm, kibong, lokti, arogo, aser yamaji Kibuba Yisu, meimchir taküm ka ama onok taküm nung shisa pulu lir, khuret lir saka Tsüngrem, onok ne tsüngdangi arudang onok ani süngzüker, aser yamaji Kibuba onok na nungi tesünep angur. Tang iba mapang tatsüka Kibuba Tsüngrem, ne chirtemi ajemalua, na külema ne tsüngdangi onok khuret bener arudang, Kibuba Tanela Temeshi aina rong aser onok tena tenang, aser nai onok den jembiang aser nai onok moajang. Yisu takokba tenüng nung taoji meshia sarasademer, Oba nai koda mulunger yamaji dang sang. Amen. Asenok ajak meimchir ka ama, taküm nung shisa pulu balala lir. Asenok taküm nung, tang iba tensa nung, COVID-19 wara asoshi asenok shisa pulur. Iba nungi koda kümzüka alitsü ta asenoki bilemer. Saka item dakji alaka, asen kecha taküm nung, kibong nung, shisa pulu khuret balala asenok ajak taküm nung, jenjang balala nung shisa pulur, aser khuret abener. Saka Mezüng Peter tapu 5 tukong 7 nungji kodang züngdir, nenok shisa puluba ajak pa dak yuang, kechiaser pai nenok asoshi anepalur ta shia lir. Yisu Khrista shiba asen menen alangzüktsü asoshi iba limai aru. Aser pai asen shisa pulu khuret, asen temenen, asen tamakok, asen maksü ajak bener kangki nung asü. Aser pa taküm agütsüba ajanga, tenlaba ajanga, asenok nem teti taküm agütsütsü asoshi, pa tasü madak takok ngur shia aru. Aser iba taküm Tsüngrem dak asenoki amanger. Anungji, Yisu Khrista shibai asenok nem tetsübu tanela masü saka teimla tasen asenok nem agütsü, iba teimla dak rangloker külen, asenoki asen shisa pulu khuret Yisu tsüngdang yutsütsübaji koda jangratemtsü. Kechi asoshisa shisa pulur ta ni tang asenok dang asüngdangra, asenok nisung shiai telangzüba balala agütsütsü. Asenok ajaki mezüngbuba nung, iba wara yagi asen lima nung nisung aika asenok koda asütsü na ta asüba asenok shisa bulur. Asen chirnurtem, asen atianutem, alima tatem tashi prokshia lir. Aser parnok karbo kecha dang kanga dang rongjen süta room taktang telung nung shibanger, kima ya mayazüktepa tia jenjang. Aser item ajakji bilemdang asenok shisa bulur, temulungjang tekolak shisatsü ajak iba jagi sünger, tanü asenok kidang temulung zürba mena lir. Aser ano, asenok taküm nung, taküm jenjang asoshi, tanur chirnurtem education asoshi, aser taküm alitsü asoshi, ali taküm nüngdak asoshi, asenoki shisa bulur. Aser asenok Tsüngrem chir ka ama, asenoki item shisa bulu Kibuba dangi bener mora, asenok temulungjang nung khuret küma bilema, iba jagi tashidak tulu bendenoka aotsüji ana nung dang lir. Saka Yisui ashiba ama, asen shisa bulu khuret pa dak yutsüdi. Tenyar Peter shiba Yisu nütsüng ka, aser küm 3 tashi Kibubar tenzükba wadang nung pai inyaka arudang, Yisu Khristai ali taküm nüngdak agütsüba, tanela shi nüngdak agütsüba, aser timtem tushi, tasür sharudaktsüba, shiranger tapu balala pai aneptsüba, item kuli ajak to ngur külen, pai asenok den iba lai tukong yagi tanep asenok den jembir. Nenok shisa buluba ajak Yisu dak yujang. Kibuba dangi benang, pai nenok asoshi anepa lur. Asen Tsüngrem ya taküm aliba Tsüngrem, pai tasür sharudaktsü, aser taküm chiyungtsü nüngdaka alidanga pai agütsü. Anungji tanep asenoki Yisu dangi odi. Asen Tsüngrem, takoksang Tsüngrem dak asenoki koda amanga, tesüiba anogotem nunga pai koda asenok len ania aru. Iba temoatsütem, iba tayongzükbatem, item ajakji asenoki shisadanga, asenoki Tsüngrem nem tenüngsang agütsüdi. Saka asen shisa bulu pa dak ayutsü asoshi, asenok meimchir asoshi teinyaktsü ka lir, aser ibaji Yisuibo inyaktettsü ta amangtsübaji kanga dang tongtibang. Asenok tamang, asenoki Yisu dak amangtsübaji kanga dang tongtibang aser ibaji ajanga dang asen shisa bulu khuretji asenoki pa dak yutettsü. Paul aser Sila nungertem, jail kidang, jail telung nung mener alidanga parnoki Tsüngrem nüngsang ken aten ta asenoki laishiba nung zülua angur. Parnoki kechiba aten, parnok den Tsüngrem liasü. Yisu parnok den liasü. Parnok mulungjang nung Yisu Khristai tasütai tanela agütsü. Anungji parnok tepok dak aliba iba tia jenjangjia parnoki shisa bulua tsübua mebilem. Saka Yisu nem dang tenüngsang agütsü, aser tsüngden jokdak nungi susaya tengya agi parnok sala jokba asenoki Tsüngrem o ajanga meteta lir. Aser ibaji kecha agi masü saka parnok den Yisu dena aliba ajanga parnoki iba shisa bulu khuret ajakji bentet. Tejen lai nung asenoki Esther taküm otsü to reprangdangra bangla, chubatsür, pa kanga dang sadok sadoka, kecha tebilemtsü makai, chubar kidang ani süngzüka liasü. Saka kodang lar nüburtem samatsü ta asüba osang kodang lai angashi, lai anemsü aben, aser lumia sarasadem, aser Esther-i lumia sarasademba ajanga, Tsüngremi la sarasadem langzü, aser lar nüburtem lumiba ola angashi, aser taküm agütsüba otsü asenoki meteta lir. Tanü asenok jakdang koba wara tulu tonga lir. Asenok ali meimchir tsütsü nung asenoki bilemdang, England, America nungeri iba tashidak den meraratet nung, parnok anogo shia mirjangsa mirjang samadar nung, tasüba leni odar nung, asen lima nung, asenok kecha iba tashidak den raratsü asoshi instrument agi abensa maka. Alima tashidak asenok metaloktsü asoshi kecha lenmang mali. Saka item ajak dak temaba Tsüngrem ka, taküm aliba Tsüngrem ka dak asenoki amanger. Anungji iba shisabulu khuret Yisu tsüngdangi asenoki bener oa agi, Esther chubatsür menden nung liakasa, iba chubatsür tashi menden, chubatsür tashi bener pai chuba den oa mejembi, saka Tsüngrem tashi bener pai oa kodang jembi, iba tashidak, iba tasüba nungi par nüburtem Tsüngremi kümzükba, Tsüngrem sayadang ya asenoki meteta lir. Anungji tanü Tsüngrem chirtemi iba shisabulu khuret, iba tashidak asoshi, asen taküm nüngdak asoshi, khuret asoshi, Kibuba dangi kodang bener odir, Tsüngremi asenok dang langzütsü. Aser ibaji pa tenangzükba tulu lir. Tepelemer aser khuret-a abener ajak kü dangi arung ta Yisui ashir. Asenoki pa dangi odi. Asen khuret pa nem yutsüdi. Mati tapu 6, tukong 25 nungi asenoki kodang züngdangdir, iba nungdo yamai asenoki zülua angur. Anungji, ni nenok dang ashir, nenok taküm asoshi kechi ajitsü, mesüra kechi ajemtsü, mesüra ano nenok temang asoshi kechi abentsü ta shisa tebulu. Chiyungtsüdang taküm taoba aser süoshidang temang taoba masü ma? Anüng ozütem ajiang, parnoki matener, marur, mesüra jendang mabentener, aji saka nenok kotak tebui parnok mesür, parnok dang nungi nenok tali taoba masü no? Ano maneni tukong 30 nungji, saka O tera amangertem, arem ai kechi tanü lir asüng mimong nung inoktsüba lir, iba nemji Tsüngremi yamaji sübudaktsür süra, pai idakji jia nenok nem mesübudaktsütsü ma? Hallelujah, koda jangratemtsü. Ai labu narutem, aser anüng ozütemi, parnoki meinyaker, matener, mabentener, saka parnok taküm lidaktsür, item dak taoba, na aser ni, pa mesükba nung yangluba Tsüngrem chirtem. Asenok kechiba shisabulua, tama taria alitsü. Tsüngrem asen jenokdak aser tashi. Pai asenok nem agütsütsü, pa mesükba pa chir ka samatsü asoshi Tsüngremi memulunger. Anungji asenoki Yisu dangi odi. Aser Yisu dak asenok jenokdi. Tsüngremi pa chir ka mesamadaktsüner nung, asenok kechiba shisabulua tama taria alitsü. Tsüngrem asen jenokdak tulutiba lir. Dawidi, tasü aküm ayongküm ajanga jajaka, ni kecha lendong metsübutsü ta shiba ama. Asenok Tsüngrem chirtem asoshi, iba ama tasütsü lendong timtem khuret ajak ajanga pai anitsü, aser asenok ajak nem taküm agütsütsübaji pai mulungba lir, aser pai ibaji asenok dang nungi akiner. Asenok asoshi teinyaktsü ka lir aser ibaji Tsüngrem tashi tulu dak asenoki amangtsü. Meimchir tashi dak atentanga hoa agi Tsüngremi asenok asoshi inyaktsü pai mulunga lir. Anungji tanü asenok jakdang koba khuret agi asenok neneta lir. Asenoki iba tashi anema ya raratettsü asoshi asenok tamang raraba sübutsü sübudi. Asenoki Yisu dak asen tamang yudi aser pa den jajadi. Isaiah tapu 41 tukong 10 nung kechi ashir. Na tetsübu, kechiyong ni ne tenlir, tama taria teli, kechiyong ni ne Tsüngrem lir. Ni na tashi idaktsütsü, hao ni na yaritsü. Hao ni na kü temeshiba teka tajiji agi ajungkettsü. Asenok kechiba tsübutsü, kechiba shisa bulutsü, Tsüngrem asenok den lir, pai asenok yaritsü, pai anitsü. Anungji, asenok tetsütem shiai, Esther tamang ama tamang tulu yur, asenok sadok sadoka malitsü saka, asenoki lumia sarasadema Tsüngrem dang mepishiba ajanga, asenoki asen lima kümzüktsü, aser alima nüburtem koi naka Tsüngrem chirtem samadaki, timtem tushi nung lir, parnok asoshi sarasademtsüba ajanga, asenoki iba lendong timtem tulu ajanga, ano asen tamang tali temaba nung ajungketa Tsüngrem den jajatsü asoshi asenok tetsütem ajak maneni ayongzüker. Asenoki sarasadem onük kar Tsüngrem dangi bena asenok ajak külemi longjema sarasademtsü, ni asenok den sarasadem onük kar yamai lemsatepner. Tanü asenok kidang, asenokbo hao chiyungtsü abensoshi mesüra bang ali temangshi nung timtem tila ka alitsü akok. Saka iba dak alia, nübur ainaka asenok ani süngzüka lidaktsütsü asoshi timtem khuret bendaki. Mezüngbuba nung asenoki sarasademnüba kaji, doctor aser nurses tem, aser ano medical nung inyaker parnok koi naka lir, asenoki parnok asoshi sarasademdi. Parnok tongpang tulu nung nokdaka lir. Parnok taküm nung tanabuba minute nungji kechi ataloktsür ta memetetba, iba tashidak jagi meneprabang ta shisa bulukur daki tonger. Saka parnok ibaji inyaktsü alir asünungji, iba tongpang nungji nokdaka lir. Anogo shia, chirnurtem kinungtsür kinungburtem dang tepela o jembir aoba asenoki TV news nung angur ado, kanga dang temulung shirangtsü ka. Aser yamaji anogo shia, timtemba tasüba ajurudang parnok koda temulung raksar. Asenoki alima ajunga nung doctor, nurses aser medical nung inyakertem, shiranger anepalurtem koi naka lir parnok asoshi sarasademtsü. Tanabuba nung administration nung aser ano political leaders temi anir, lokti balala nung lenirtem koi naka nüküm belem arema, alima nüburtem kümzüka yutsü asoshi parnok shisa bulu süda inyaktaki. Asenoki parnok asoshi sarasademdi. Tsüngremer tekümzükba parnok asoshi meshitsüdi. Aser parnoki Tsüngrem shisatsü ngua alima nüburtem kümzüktsü asoshi iba tongpang nung nokdaktsü taoji meshia sarasademdi. Aser tasembuba nung, alima ajunga nung, nüburtem ainaka iba tashidak yagi tonger koda shisa bulua, ni iba yagi asütsü na ta bilemba pur, Khrista akaba purtem asoshi Yisu den ajurutsüptsü renemba mapang. Saka Khrista makartem asoshibo tasütsü tsübu seta iba tashidak den raraba nüburtem ainaka dang lir. Tsüngremi parnok nem taoji agüjang. Last minute nung danga Tsüngrem taoji agi parnok atongtsü, Tsüngremi taoji agüjang ta sarasademtsü. Aser pezübuba nung asen lima tanü tashi Yisu taoji agi kümzüka anir aruba. Hao, alima ajunga nung iba tashidak agi atong asünung, asenoka tongogo, aser ano talila atongtsü, saka item ajak ajanga Yisu taoji agi asenok kümzüka anitsü asoshi asenoki sarasademtsü, aser asenok taküm tanü tashi, ya tashi kümzüka anir aruba, asen chirnur atianutem prokshi aliba alima tesem balala nung aliba nüburtem ka danga tanü tashi asenoki tasüba mangashi, ya Tsüngrem taoji ajanga lir. Asenoki Tsüngrem tsüngdang mepishiba kodanga amajok masü temeim tetsütem. Asenoki maneni Tsüngrem dang taoji meshidi, Tsüngrem tekümzükba meshidi. Asen lima pai kümzüktsü. Asen temenen yari masü saka Tsüngrem taoji yari pai asenok kümzüktsü mulunga lir. Anungji asenok ajak külemi longjema sarasadema iba tekülem mapang tembangdi. Temeimba Oba taküm Tsüngrem, ne tekümzükba teka tulu asoshi onoki ne tenüng asanger. Alima junga nung doctor, nurses tem aser nüburtem kui nakati iba tashidak tulu ter raratsü asoshi taküm bendanga agüja inyaker. Kibuba Tsüngrem, nai parnok taküm ajak kümzüka yujang. Yisu taoji agi parnok kümzüka yujang ta onoki ne tsüngdang sarasademer. Kibuba taküm Tsüngrem, tanü tashi ne taoji agi nai ozü nüburtem kümzüka yutsüba asoshi Oba nenem tenüngsang tetushi tulu agütsür. Ano maneni ne tekümzükba teka onok madang lidakja, iba tashidak tulu den Kibuba onoki raratettsüsa, tamang tasütai tanela Oba onok nem agüjang ni ta Yisu nem tenüngsang agüja taoji meshir Oba ne mulungsang.